Inimene ei tule otseselt meditsiinisüsteemi väliselt, et minu pensionile jäänud ema arvas kogu aeg, et ma peaksin arstiks saama. Ma vaidlesin sellele vastu, läksin juurat õppima ja siin ma lõpuks olen arstides. Et ei pääse oma saatusest, aga ei pääse saatusest meist mitte keegi. Et kui bussijuht läheb hommikul tööle, siis ta ei tee seda mõteldes, et täna on küll palju autosid ja jalakäijaid alla. Samamoodi on advokaatidega, ta ei mõtle, et täna ma küll nüüd ei esita õigeks tähtajaks dokumente ära või notariga, kes mõtleb, et ei kavatse üldse täna hoolikas olla. Arstidega on sama lugu, et kui teie lähete tööle, ega te ei mõtle, et täna olete hoolimatud. Aga üks väga suur vahe on selles, et bussijuhtide, notarite, advokaatide ja väga paljude teiste erialade suhtes kehtib täna kohustuslik vastutuskindlustus. Kui teistel erialadel midagi juhtub, nad põhjustavad kahju, siis kindlustusandja katab kulud. Teie puhul katab kulud ainult sel juhul, kui on vabatahtlik kindlustuskaitse olemas. Ja tõesti, kas mäletan kogu seda 5 aastat, mis on selle seaduseelnõu üle käinud, kuid erinevalt Ants Nõmperist, mul on teile positiivsed uudised, Ants alustas üsnagi sellise kriminaalse alatooniga. Et tervishoiuteenuse vastutuskindlustuse saaga on käinud umbes 5 aastat. Tööõnnetus- ja kutsehaiguskindlustuse saaga on käinud 25 aastat. Et te olete alles lapse kingades, julgeksin ütelda. Et ja arvatavasti need vaidlused lähevad veel päris pikka aega edasi. Aga milleks on siis vastutuskindlustus üldse vajalik? On see, et kui see ebameeldiv ja harva juhtuv asi juhtub, siis on keegi olemas, kes katab sinu eest tekkinud kulud ja kahjud. Ja vangi ei lähe küll keegi, aga võlavanglasse võivad sattuda paljud. Ja selleks ongi vastutuskindlustus ette nähtud. Milles see seisneb? Täiendavad ravikulud, ajutine või alaline töövõime kaotus, moraalne kahju, õigusabikulud ja nii edasi. Enne kõike on vastutuskindlustus vaja selleks, et arst saaks keskenduda oma põhitööle. Ta ei peaks mõtlema selle üle, et mis saab minust, minu perest, minu lähedastes siis, kui tüsistus raviviga aset leiab. Ja mis tegelikult täna toimub, juba mitu korda on läbi käinud, et umbes 70% arstidest on kindlustusega kaetud. Teine pool on statistika nende hüvitiste poole pealt. Soomes hüvitatakse umbes 2000 juhtumit aastas, Eestis umbes 20. Ja need on enamasti tõesti sellised raskemad juhtumid, kus siis patsient võtab kätte ja advokaadi kaasabil, murrab siis nagu läbi, tõestab süü ära, oma kahju ära ja nii edasi ja saab hüvitise. Praktikas arvatavasti need väiksemad juhtumid on rohkem, aga lihtsalt need ei muutu kahju nõudeks. Ja kindlustusmaksete turumaht on alla 1 miljoni eurot, üsnagi selline, me räägime tegelikult üsna väikestest numbritest, mis vastutuskindlustuse praktikas on. Kas peab see vastutuskindlustus olema või mitte? Mina arvan, et sõltumata patsiendi õiguste direktiivist, mis Euroopa Liidus kehtib, võiks see asi olla, vastutuskindlustus. Aga tõesti, mida peab rõhutama, on see, et see ei ole mitte nagu Eesti ametnike nagu leiutis, vaid see on üle-euroopaline nõue, et tervishoiusektori suhtes peaks kehtima kutsealane vastutuskindlustuse süsteem või alternatiivne süsteem, olgu ta siis tagatis või muu meede. Aga ütleksime, heal lapsel mitu nime kindlasti sellises turunduslikus mõttes kõlab see patsiendi kindlustus paremini, aga see olemus ikka on vastutuskindlustus. Ta kaitseb seda, kelle tegevuse tagajärjel tekib kellegile teisele kahju. Ja kui see süsteem on olemas, siis ta kaitseb ka siis patsienti või klienti, kuidas iganes sa seda nimetad. Ja ütleksime, sõltumata sellest, millise süsteemi riik kavatseb teha, ta peab olema oma olemuselt vastutuskindlustus. Ta peab hüvitama reaalse kahju mõistlikus ulatuses, mis inimesele tekitati. Ja mida ma ütleksin, et see asi, mida me eelnev ettekande puhul nägime, ei ole
vastutuskindlustuse süsteem. See on valuraha süsteem. Seal võib olla kattuv element, aga see ei ole vastutuskindlustuse süsteem. Esimene aspekt, mida peab rõhutama, on see, et ta jätab patsiendid õige ja õiglase hüvitiseta. Kahju väljendub reeglina, kõige suurem kahju väljendub rahas. Siin nii-öelda ravivigadest üleeelnev esineja rääkis, ütles, et tervishoiu kulud võivad ulatuda kuni paarisaja tuhande euroni. Aga mis on tegelikult praktikas veelgi suurem kulu? On püsiv vigastus või töövõimetus ja selle tõttu inimesel saamata jääv tulu. Eesti liikluskindlustuse praktikas top 10 ei ole ükski juhtum, kus kahju oleks alla 1 miljoni euro. Me ei räägi mitte suurte kalliste autode katkisõitmisest, vaid isiku kahjudest. Ja ütleme, võtame lihtlabase näite. Kõrgepalgaline advokaat, tema läheb operatsioonile, leiab aset tüsistus, ta ei saa pool aastat tööd teha. Me räägime arvatavasti sadatest tuhandetest eurodest, mis on kahju. Kui selle sama protseduuri läbib pensionär, kellel ei ole tulu kaotust selle nii-öelda operatsiooni tagajärjel, siis kahju on erinev. Aga vaadates eelmist ettekannet, mõlemad saaksid täpselt samasuguse hüvitise sellest fondist. Ja mis juhtuks siis edasi, on see, et inimene, kellele kahju ei hüvitata, ta pöördub kohtusse. Siis arsti või tervishoiu teenuse osutaja suhtes. Ja me tõesti võiksime nüüd siin küüniliselt ütelda, võib-olla ka advokatuur tänaks nii-öelda sotsiaalministeeriumit lisaks kindlustusandjatele, see on plahvatuslik ärimahtude maht nii-öelda kohtumenetluses ja vabatahtlikus vastutuskindlustuses. Kui nii-öelda me seda tahame, jätkame samas vaimus. Meie ise nagu näeme, et kaks paraleelset süsteemi on erakordne rumalus ja ebaefektiivsus. Kui inimesel säilib võimalus pöörduda endiselt kohtupoole, siis mitte keegi ei hakka neid ravivigu vabatahtlikult registreerima. See on elementaarne loogika. Ja rääkimata siis nendest ravivigadest õppimisest. Et kui me tahame, jätkame samas vaimus. Ja tõesti, mis on siin ka nagu öeldud, on see, et sõltumata loodavast süsteemist kaasnevad sellega kulud, et riik peab loobuma illusioonidest, et me saame teha mingi süsteemi, kus kulusid ei ole. Tõesti, kulud peavad olema nagu tasakaalus, et vaatama, kuhu see nii-öelda nagu raha läheb ja mida me selle vastu saame. Ja siit jõuamegi tegelikult selle riikliku riskifondi mudeli õige ja õiglase finanseerimise juurde. Saalis viibib arvatavasti müriaade erinevate alade esinejad. Ma ei tea, näiteks, kas meie seas võiks viibida mõni Hiiuma perearst. Võib-olla viibib meie seas ka mõni Tallinnas plastilise kirurgiaga tegelev arst, kelle tegevus on suunatud eksport ja kindlasti viibivad meie seas Tartu Ülikooli kliinikumi esindajad. Nendel kõikidel erialadel ja tegevustel on võrratult erinev risk. Ja kuidas on võimalik mahutada see ühte finanseerimise mudelisse? Ei olegi. Lihtsalt ei olegi seda võimalik teha. Kui me räägime nagu sellest riiklikust monopolist, kes justkui hakkaks olema kindlustusandja, elu seeski ei suuda seda nagu õieti õiglaselt hinnastada. Ja nii-öelda võib-olla tooksin nüüd teise praktilise näite. Võite vabalt naerda selle koha pealt ka. Olete kuulnud töötukassast? Narkokaupmehed ei suuda ka nii rentaablilt tegutseda kui see asutus. Ja väita, et riigi poolt hallatav asutus on alati efektiivsem ja kindlustusvõitjale parem, no ei ole. Ka liikluskindlustuse praktika, kus ma alustasin tööd aastal 2001, näitas üsnagi üheselt. Et kunagi usuti, et riiklikult reguleeritud hinnad on tarbijale kõige parem. Me peame kontrollima. Mis juhtus aastal 2001? Kui me liberaliseerisime hinnad. Hinnad kukkusid 20%. Et rääkides sellest, mis on nagu tarbijale kasulikas selline nii-öelda riiklik hinnaregulatsioon või vaba konkurents, nii-öelda meil on aeg peale 25-aastast turumajanduse kogemust lõpuks tunnistada, et turumajandusele konkurentsil on teatud hüved.
mis perspektiivis on meile kõigile kõige parem. Ja mis on, mida ma nii-öelda nagu, lõpetuseks tahaksin nagu ütelda, on see, et meil on see diskussioon hästi palju keskendunud sellele, milline on õige ja õiglane nagu organisatsiooniline mudel. Et vaid nii-öelda peame plussid ja miinused ära reastama ja vaatama, kuhu saab plusse rohkem ja seda rada minema. Ja hetkel me oleme nagu selgelt seda meelt olnud, et kõige parem mudel on meie põhjanaabritel, mis ongi nagu erasektori ja riigi koostöö mudel. Ei ole selline nii-öelda must valge. Ja see on meie seisukoht ka, et nii-öelda jääb 2 minutit aega küsimusteks ka, kui kellelgi juhtub neid olema. Võibolla nii-öelda tegelikult nii-öelda ühe kommentaari ma võibolla teeksin ise ka, et siin käis läbi mitmest ettekandest ravivigade nii-öelda registreerimine. Ja Ants Nõmper osundas sellele, et ravivigade registreerimise süsteem on olemuslikult nagu sellise plahvatusohtliku toimega arsti suunas. Jah, nii see on, et seda neid andmeid just kui võiks tema vastu kasutada. Kui me räägime kindlustussüsteemist, vahet ei ole kas eraõiguslik või riiklik, neid ravivigu, mida registreeritakse, ei tohiks ealeski anda siis kindlustusandja kätte. Sest nii kui selgelt neid nagu anda siis nii-öelda teenusepakkuja kätte, tõesti nii-öelda see mõjutab hinnakujundust, aga see raviviga automaatselt ei pruugi tähendada reaalselt nagu rahalist kahju. Et see, Soomes on see nii tehtud, et need on väga-väga nagu jõhkralt teenedesest nagu lahutatud ja teenusepakkud ei saa seda informatsiooni, et kindlasti, kui seda süsteemi teha, peab sellest nagu Eestis õppima. Tänan väga. Et loodan, et sa nüüd ära ehmatanud sotsiaalministeeriumi selle asja keerukusega, et tegelikult tuleb ikka edasi tegelda ja nii keeruline see ei ole. Meil on üle 80 kilometrit põhjapool mudel olemas ja selle import-eksport ei ole keeruline. Aga palun küsimusi Mart Jessele. Tegelikult meeldib meile tunnistada või mitte, nagu meditsiin ise on keeruline, aga tervishoiuteenuse vastutuskindlustus on konkurentsitult kõige keerulisem vastutuskindlustuse valdkond üldse ainus. Nii see reaalsuses on. Sellega meedikuid ei hirmuta, et asi on keeruline. Aga küsimusi? Kui Marte selle küsimusi ei ole, siis tänan väga. Ja siis vahele jäid küsimused esitamata Agriskopelile.